радоста тие Божици. Все время годишта, мир се свету навјешта, пороđenje djetića, od djevice Marije, od prečiste djevice i nebeske kraljice, anđeoske cesarice, svete djeve Marije, djeva sina porodi, đavlu silu svu slomi, a kršćane oslobodi. Sveta djeva Marija, u jasle ga stavljaše, majka mu se klanjaše, ter ga slatko
svetým poslati, ter istminak pustiti, svetom Djevom Mariji. To željahu vidjeti i s veseljem primiti, pa s njim navijek živjeti. Svetom Djevom Mariji. Anđeo priđe nebeski, ter pastirom navijesti, prevelike radosti od Djevice Marije. O pastiri tecite, stada vaša pustite, Sina Božjeg vidite, svetom Djevom Mariju. Tad pastiri pođoše, Sina Božjeg nađoše, ter mu hvale dadoše. Svetom Djevom Mariji. Slava Bogu višnjemu, Gospodinu našemu, i čovjeku smjernomu, svetom Djevom Mariju. Slavu vječnu vidješe, ter se velečudiše, Bogu poklon činiše, svetom Djevom Mariju. I to čudo procvjeta nad tim krajem od svijeta, kogu Boga čestita. Kralju jaslam ležaše, a odjeće nemaše, jer u božstvo ljubljaše. Svetom Djevom Mariju. Tebi su se